Terkait dengan ayam ngorok, sebelum kita melakukan pengobatan, ada baiknya kita telusuri dulu ayam tersebut ngorok karena apa? Apakah karena virus, bakteri, atau karena penyebab lainnya? Hal ini penting ya, agar pengobatan yang kita lakukan bisa tepat sasaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menjadi peternak skala rumahan, mengapa tidak? Musim pancaroba merupakan saat-saat kritis bagi peternak ayam. Pasalnya, di tengah keadaan cuaca yang tidak menentu ini, dapat menyebabkan perubahan suhu dan kelembapan udara yang cukup ekstrim. Ya, gimana enggak? Cuaca kadang panas, kadang hujan, dan hujannya pun tergolong cukup deras. Bahkan seringkali dibarengi dengan guntur dan angin yang bertiup kencang. Sehingganya kondisi semacam ini akan semakin meningkatkan resiko ayam terpapar suatu penyakit, baik itu penyakit yang disebabkan oleh infeksi bakteri, virus, atau bisa juga karena jamur. Dan tahukah Anda, salah satu gejala penyakit yang kerap muncul di musim pancaroba adalah ayam ngorok. Gejala ngorok pada ayam biasanya timbul akibat serangan suatu penyakit yang disebabkan oleh virus atau bakteri. Dan kebetulan saat ini di kandang kami ada satu ekor anakan pelung yang mengalami ngorok. Ya, sekedar untuk diketahui bahwasanya selain ayam kampung, kami juga memelihara beberapa jenis ayam hias seperti pelung, siam, ayam ketawa, dan lain sebagainya. Tujuannya ya untuk mendapatkan rezeki lebih, soalnya ayam-ayam hias semacam itu umumnya punya harga yang relatif tinggi, sehingga keuntungan yang didapatkan juga tergolong lumayan. Oke, kita lanjutkan lagi. Terkait dengan ayam ngorok, sebelum kita melakukan pengobatan, ada baiknya kita telusuri dulu ayam tersebut ngorok karena apa? Apakah karena virus, bakteri, atau karena penyebab lainnya? Hal ini penting ya, agar pengobatan yang kita lakukan bisa tepat sasaran. Sebab pengobatan yang nggak tepat seringkali membuahkan hasil yang kurang maksimal, bahkan bisa jadi sia-sia. Oh ya, setelah dicek, kami yakin pelung muda ini ngorok karena terserang bakteri. Kok bisa tahu ya? Mungkin sebagian dari Anda akan bertanya seperti itu. Jadi begini ya, setiap penyakit umumnya punya tanda-tanda atau gejala tersendiri, tak terkecuali dengan ngorok ini. Oleh karena itu, penting buat Anda mengenali tanda-tanda tersebut. Dan di sini, kami Ariedu Farm akan coba sharing ilmu kepada Anda tentang cara mudah mengenali penyebab ngorok pada ayam, sekaligus bagaimana cara pengobatannya. Jadi silahkan tonton video ini secara lengkap, supaya setiap informasi penting yang kami sampaikan dapat Anda terima dengan jelas. Oke, lanjut. Setelah kami coba periksa, ternyata lendir yang ada pada hidung dan tenggorokan anakan pelung ini aromanya sangat bau, di mana hal ini menjadi salah satu tanda bahwa pelung muda ini terkena penyakit yang diakibatkan oleh bakteri. Kalau karena virus beda ya, meskipun terkadang sama-sama mengeluarkan lendir, tapi lendirnya itu nggak berbau. Oleh karena itu, jikalau di kandang Anda ada ayam yang terkena gejala ngorok, langkah pertama sebaiknya Anda cek dulu lendirnya. Kalau bau busuk, berarti karena bakteri. Tapi kalau lendirnya nggak bau, berarti ngoroknya itu karena virus. Selanjutnya, Anda perlu juga memperhatikan tanda-tanda lainnya. Coba deh Anda cek dulu, apakah ada ayam lain yang juga mengalami gejala ngorok? Kalau misalkan ada, berapa jumlahnya? Banyak apa enggak? Soalnya gini, kalau ngoroknya itu karena virus, biasanya ketika ada satu ayam yang terkena, maka yang lainnya pun akan ikut kena. Dan proses penyebarannya itu sangat cepat sekali. Bisa-bisa dalam sekejap aja, semua ayam bisa kena. Dan jika terjadi kematian, maka jumlahnya akan cepat sekali meningkat. Itu kalau virus. Tapi kalau bakteri, beda ya. Kalau ngoroknya itu karena bakteri, maka penyebarannya cenderung lebih lambat
dan biasanya terjadi hanya di area kandang tempat ayam ngorok tersebut tinggal. Sementara untuk kandang-kandang lain di sekitarnya relatif lebih aman ya. Dan kalaupun terjadi kematian, biasanya nggak terlalu ekstrim, jadi standar aja, sedikit, tapi kalau nggak segera ditangani, ya ayam-ayamnya bisa mati semua. Oleh karena itu, Anda sebagai peternak juga mesti mewaspadai dan tanggap akan hal tersebut. Nah, terkait ayam pelung muda yang kena gejala ngorok di kandang kami ini, kami perhatikan cuma dia sendiri yang kena ngorok, sehingga kami semakin yakin kalau ayam ini ngorok gara-gara terinfeksi bakteri. Oke, setelah kita tahu penyebab gejala ngorok pada ayam, maka sekarang kita beralih ke cara pengobatannya. Jadi yang akan kita obati di sini adalah penyakit yang menyebabkan ayam tersebut ngorok. Sebab ngorok yang terjadi pada ayam, menurut ahlinya adalah merupakan gejala dari suatu penyakit. Jadi ngorok itu bukanlah penyakit ya, melainkan hanya gejalanya saja. Dan kalau penyakitnya kita sembuhkan, maka ngoroknya pun otomatis akan hilang. Seperti itu kira-kira. Oh ya, terkait ayam ngorok ini, sebetulnya untuk pengobatannya sudah kami singgung dalam video kami sebelumnya. Ini videonya, judulnya adalah trik membuat ramuan pakan sehat untuk ayam saat hujan dan cuaca dingin. Buat Anda yang belum menontonnya, silakan nanti ditonton. Untuk link tautannya ada pada kolom deskripsi di bawah video ini. Baik, langsung saja. Berikut ini kami akan coba mengobati infeksi bakteri yang menyebabkan pelung muda kami ini ngorok selama beberapa hari terakhir. Dan di sini kami akan menerapkan metode pengobatan alami menggunakan bahan-bahan herbal. Nah, untuk lebih jelasnya, silakan Anda simak tata caranya berikut ini. Pertama-tama, sebelum kita melakukan pengobatan, sebaiknya ayam yang terserang gejala ngorok kita karantina dulu. Hal ini untuk mencegah agar ayam-ayam lain tidak tertular. Kemudian kita lanjutkan ke pengobatannya, di mana kita perlu menyiapkan bahan-bahannya dulu, yakni untuk bahan yang pertama adalah bawang putih. Silakan Anda siapkan bawang putih yang sudah dikupas kulitnya sebanyak 1 siung kecil. Untuk bawang putih ini, dia mengandung antibiotik alami ya, yang tentunya sangat pas untuk mengatasi masalah infeksi bakteri. Selain itu, senyawa yang terkandung dalam bawang putih diketahui juga mampu meningkatkan sistem imun atau kekebalan pada tubuh ayam. Kemudian untuk bahan herbal yang kedua, kita perlu menyiapkan kunyit dengan ukuran seujung jari telunjuk. Kunyit ini memiliki khasiat yang luar biasa ya. Selain sebagai antibiotik alami, sama seperti bawang putih, kunyit juga berkhasiat untuk menambah nafsu makan ayam, kemudian mengurangi stres, mengatasi infeksi parasit, dan juga meningkatkan kapasitas antioksidan di dalam tubuh ayam. Oh ya, untuk informasi lebih detail mengenai khasiat kunyit dan bawang putih, dapat Anda tonton pada video-video kami sebelumnya. Kebetulan memang sudah kami share, jadi silahkan nanti bisa Anda pantau videonya satu persatu. Oke, kita lanjutkan ke bahan yang ketiga, yakni garam dapur sejimpit saja. Untuk garam dapurnya, kita pakai yang bertekstur kasar ya. Garam dapur ini diketahui dapat membantu dalam mencegah infeksi saluran pernapasan. Kemudian meredakan rasa sakit dan gatal di tenggorokan ayam, lalu bisa juga untuk mengurangi volume lendir, sehingga dapat mencegah terjadinya sumbatan akibat lendir tersebut. Setelah semua bahan kita siapkan, maka langkah selanjutnya kita perlu meramunya. Mengenai caranya mudah saja. Silahkan cuci dulu bawang putih dan kunyitnya sampai bersih. Selanjutnya, kedua bahan ini perlu dihaluskan bersama dengan garam. Mengenai cara menghaluskannya, Anda boleh menumbuknya dan usahakan dalam melakukan penumbukan ini sampai benar-benar halus, soalnya nanti biar lebih mudah ketika akan diambil sarinya. Kemudian jika sudah ditumbuk,
silahkan Anda masukkan semua bahan ini ke dalam wadah lain. Sebaiknya yang berukuran kecil aja ya. Untuk langkah berikutnya, Anda tinggal tambahkan air minum sedikit saja. Ya kira-kira segini dulu lah, gak usah terlalu banyak. Nanti kalau misalkan kurang bisa ditambah lagi. Setelah itu silakan Anda siapkan saringan teh, lalu siapkan juga wadah lain. Jika semuanya sudah ready, maka kita tinggal saring ramuannya untuk diambil sarinya. Oh ya, kalau misalkan Anda nggak ada saringan teh, untuk penyaringan ini Anda juga bisa menggunakan kain ya. Yang penting kainnya itu bersih, jangan sampai kotor, apalagi sampai terkena noda masa lalu. Bisa bahaya tuh. Oke, nah ini sarinya sudah kita dapatkan. Kalau sudah kayak gini, ya tinggal diminumkan ke ayamnya. Kalau untuk cara pemberiannya, di sini kami biasa menggunakan alat suntik ya. Jadi tinggal kita sedot ramuannya, lalu kita berikan ke ayam yang mengalami gejala ngorok. Oh ya, untuk pemberian ramuan semacam ini, sebaiknya Anda lakukan 2 kali sehari, yakni di saat pagi dan sore hari. Lakukan pemberian ramuan ini sampai ayamnya sembuh. Biasanya sih 2-3 hari ya. Tapi bisa jadi berbeda, bisa lebih cepat atau mungkin lebih lambat, tergantung daripada kondisi ayam itu sendiri. Baik, itu dia tadi sedikit tips dari kami. Jadi kalau misalkan ayam Anda mengalami gejala ngorok akibat bakteri, maka yang dibutuhkan adalah antibiotik. Dan antibiotiknya ini bisa Anda peroleh dari bahan-bahan herbal seperti bawang putih maupun kunyit, sebagaimana yang kami sampaikan sebelumnya. Lalu kalau untuk ngorok akibat virus, maka yang dibutuhkan bukan antibiotik, melainkan antibodi. Jadi antibodi pada tubuh ayam perlu ditingkatkan agar mampu melawan serangan virus. Caranya ya Anda berikan vitamin A, C, dan E. Lalu berikan juga gula sebagai tambahan energi. Oke, kurang dan lebihnya seperti itu yang dapat kami sampaikan. Mudah-mudahan bisa Anda pahami dengan jelas, dan apabila dalam penyampaian materi kami kali ini ada kekeliruan, kealpaan atau tutur kata kami yang kurang diperkenankan, maka kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Oh ya, sekedar tips buat Anda, untuk mencegah berbagai penyakit yang disebabkan oleh bakteri, sebaiknya kandang harus selalu Anda jaga kebersihannya. Sebab kalau kandang dan daerah sekelilingnya kotor, maka hal itu bisa menjadi surga bagi jutaan bakteri. Wah, ngeri banget ya. Kemudian selain itu usahakan juga agar kandang senantiasa dalam keadaan kering, jadi tidak lembab, apalagi sampai terlalu basah. Dan terakhir, Anda perlu memastikan pula bahwa sirkulasi udara di dalam kandang selalu dalam keadaan lancar. Oke, itu aja dari kami. Sampai jumpa lagi di lain waktu. Salam kokok petok, salam peternak Indonesia. Sukses selalu buat kita semua. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.